السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah pakor ogona meherbani, Allah raham ar korom goríyore onorár mottún uggúa kimoti bidiyo loiyore házir gora faiyé. Onorá eçé diyan sóbi dekódde, eggúa manúic gúm giyé ar eggúa manúic mori giyé. Diyan sóbi onorá dekór eçé. Ó báiyain ókkol, añára onorá hoi fari né, añára gúm zaile añárár ruh ziyán asé, Allah tabarak wa taala kobos gorí loi zagói de yían. Mori giyé de manúic íbar zendilla, ruh ziyán asé yían zendilla loi giyói, duniyait ar firi no aiyér manúic íba. Ene báiyain ókkol, endilla húbuhú Allah tabarak wa taala Kuran pakot hoódde, zará gúm giyé, tarár ruh yó aññí Allaye kobos goríyore loi aiyí, en hoódde. Suraye Zomor 42 nombor ayator mazé Allah tabarak wa taala hoódde, ze manúic gúm giyé, ítarar ruh yó aññí Porwardegar alome loiyóre aiyí. Ó báiyain ókkol, ekka ekka kimoti né, bicí kimoti azer bidiyo onoráttu yó bicí duk goríyore bidiyo banar onorá dekór, zaga nái, cómo nái, endilla fitanar douror mazé bout muckilor uore fori onor babujudo onorálla dinor torof onorá loi zaibálla buliyore añára onorá gúm gile tháridde, añárár moot yían, añárár ruh yían añárár eçé táke. Háire afsus, afsus, afsus. Ó báiyain ókkol, bicí lamba no goijjúm. Allah Kuranot hoódde, añár góror hotá no, ó báiyain ókkol, añára gúm gile añárár ruh ziyán asé yían Allah tabarak wa taala kobos gorí loi zagói hoódde. Suraye Zomor 42 nombor ayator mazé. Zarár hóiyat furai giyé goi, taráre hoódde aññí duniyattú loi aiyí, ar zo manúic, ó manúic, ziíne gúm za, gúmot fore, ene gúm gile aññí ruhúre kobos gorí aññí Allah tabarak wa taala loi aiyí, ar zar hóiyat asé, taré aññí ruhúgan firai diyore gúmottú tulíballa mouka gorí di, ar zar hóiyat furai giyé goi, taré aññí duniyattú miritu, añára ziyán hoi moot buli hoir, e mootore taré cókai. Endilla óile gúm gile añárár ruh ziyán asé yían, fakka gorí aziya Kuran pakor ayatottú buzí faijjí, añáráre duniyattún Allah tabarak wa taala ruh ziyán asé yían hoçé loi zagói, Arce Azimor mazé loi zagói, Allah pakor nezamor mazé loi zagói. Endilla añára gúm zaile mori zaigói. Aiyó, añára zinda binna morir, tóile. Añára zinda binna gúm zaidde, gúmor mazé añárár hóiyat yían Allah tabarak wa taala ruh ziyán asé yían loi zagói hoódde, ó báiyain ókkol. Iín galfáça hotá no, Kuran pakor mazé Allah hoódde. Ar héndilla Kuran pakor ayat íbar lasottú hoódde iín, ó maincólla nicána, aññí Porwardegaror torfóttun, hon maincólla, ze maincé gour fikír goré. Allaye duniyattún añáre loi zaibóu endilla goríyore yá. Aziya añára gúm zaile añárár ruhgán Allah tabarak wa taala loi zar goidde óile, zar hóiyat furai giyé taré ferok no dedde óile, zar hóiyat asé taré ebbar ferok dedde, ebbar ar din loi zar goi. Entóile yían buzá zadde, añára gúm gile hámaha añárár ruh hoódde yían Allah tabarak wa taala loi zagói. Ekkán jinis añára buzí faijjí. Ar zarár hóiyat furai giyé taráre de botur wala loi zagói. Zarár hóiyat furai giyé taráre aññí hoódde loi aiyí, ítarar ruhre kobos gorí félai. Ar zará gúm za tarár ruhre aññí hoódde kobos gorí félai. Walakin zará, zar hóiyat baki asé, zaré dibálla mone hoó aññí Allattún, ítare aññí ferok dide mukorror thaimolla, wokte foijjonto. En no hoódde, tuáñre lamba thaim, 70 bosór baade tuñí mojjum óiyore zibá kaida bani táikko, burá hále zomator mazé zaiyore gom ói zaiyum hoi zibá boi táikko, cúdottún, gúcottún, sokka kélattún, zuwa kélattún, nicá háttún, zena gorattún no basór. Allah tabarak wa taala hoódde tuñí gúm gile de tuáñr ruhgánore aññí kobza gorí loi aiyí. Zodi aññí bek no didde óile, ferok no didde óile, tuáñr thaim furai giyé de óile tuáñre ammá de aññí ruhgán kobos gorí. Héntóile añára gúm zai de yó de añárár ruh Allah dorbar mazé loi zagói. Héntóile buzá zadde añára gúm gile añára mori zaigói. Gúm gile yó añára mori zaigói. Allar Kuranor fáisala, ó báiyain ókkol. Aziya héndilla ekkán moot añár de tuáñr dháke. Endilla moottan añár de tuáñr dháke óiba, aziya añára gúm zaile añárár hóiyat uddá, mane añárár ruh añárár jisimot no táke de óile, añárár gaar mazé, borir mazé no táke de óile. Aziya héndilla ekkán cóñço ekkán jinis, ziyán nam moot, mane e mootore añára honikka dhorainné? Aiyé tóile tuáñttú ekkán sual foribóu. Añára mootore no dhoraitam buli zuwá foittam né, ruza dóittam né mazé mazé? Ruza aile dehá za hodún maincé mazé mazé ruza dóre de. Addainna musolmaniri. Añára hoi, gór bañdile eçe zodi sair góthuni diya foille duwá dile addainna gór en hoi. Tóile tuñí addainna musolman. Tóile zuwá gán forór mazé mone hoilé thol mossai fatiya tatiya óile forór. Addainna musolmaniri. Tuñí zuwa kélai faille, nicá hái faille, cút hái faille, gúco. Ó báiyain ókkol, beci hotá honó hoó no fore. Kolófor mazé tuáñre buzíballa somoccán diyé dóile Allaye tuñí eddúr óile kafi. Tuñí gúm gile tuáñr moottán zodi Allar dorbaror mazé tuáñr ruh ziyán asé yían loi zar goidde óile tuñí ferek faiba de yíanor honó biccác nái. Zaré sa Allaye taré bek de de. Entóile añára fottí din gúm zaito dheili, Niki añára ek mac baade gúm zai de, ek mac edde cómoi nái. Onorá zará kaida dóri boi táikko, aste aste gom óiyon deri, añára gom noóitam bóliyoré, ene musolmanor gírat mazé tákiyoré, musolmanor farat tákitam né? Añára zonaza yó forir, mazé mazé nomás ó forir, sódka yó dir, hóramma gúniyale nofírar. E kaida loiyóre jonnotolla acá gorí boi táile, yián tuggúa bidiyo deikkó niya, talmin yián soóya. Deikkó né talmin yián? E talmin yiánot zaiyóre jonnot halla Allah tabaraka wa taala ye toiyar goijjé de hoódde jiníc yián tuñí héçe gilé faiba. E bidiyo ibá soódde óile, zibá hoó onorár bidiyo daháiyi, talmin daháiyi, bidiyo ibá añár TikTok ot asé, YouTube channel or mazé asé, Islamic Experience Pro mazé asé. Hámaka onorá bidiyo ibá lot faiyó de óile mumin báiyaindóre share gorí do. Iín nicána ó maincólla hoódde Allah Kuranot hoódde añár góttu aní hoóidde no. Ze maincé gour fikír goré, ó, añára to gúm gile añárar ruz iín asé Allar dorbar mazé loi zagói hoór. Héndilla óile añára moot loiyóre bedáke, moote tuáñre tuár, moote tuáñre tuár, moote tuáñre tuár. Fúrai gile rosí haçi dibo. Eén no buijjó? Aijjó cómoi asé. Daríre añsí, buijjó né, zum añsí félai, emán murung ehéndilla gorí añsí félodde. Sokka kála eri nodódde, zuwa kála eri nodódde, cúd ká eri nodódde. Ói atedde moot, forók ki? Gúm edde, e sóbi ziyána, ekzon gúm, ar uggúa manúic duniyaittú bidai óiye. Deikkó né bái, enekkol hoddúr bec kom de, tuáñr raitta gúm zode, tuáñttún hoiyat yián tuáñre ruh yián fírot dibo buli honó guarantee nái. Aijja héttor ekkán foran loi koborot za foribó yiánor biccác nogorí, dhuáñr balda hoór, munafiki gorór, doiyusai gorór, hárami gorór. Ar honikka hoilé iín mobáil edde hoi faridde endilla gorí. Endilla uggúa háram maincór muúntu hoilé laitor bútore lain gorí dibo, lain gorí dibo. Munafek doiyus ókkol zará asé, taráre zodi endilla sórasóri hoilé zaiyóre, hoó thiañ di nallan gorí dibo. Honíkkare dhoraiyóre online ot aiccí de no ba offline ot aiccí de no. Honíkkare no dhorai hoóidde yián Kuran Pakor fáisala. Moot, gúm, añára zibá gúm zai, ratiya gúmor mazé añárar ruh kobos gorí féle. Endilla ekkán ruh loiyóre aijja añára duniyair mazé Allah tabaraka wa taala raikké de rahám gorí, yiánor mazé ki bála ham gorá foittó, mosjid gola foittó. Eé, hás gorí rifusir kempot aiyóre manúic aró borbad ói giyé, damic ói giyé. Kiyá yade murat zana forer, alot zana forer, zalot zana forer, sokka kála bera asan ói giyé. Zuwa kála asan ói giyé, nicá asan ói giyé, zena gora asan ói giyé, ar hodúne sóbi hodún loile, sóbi hodún loile maiyafuaindór, maar bóinor nosar, ítar bóinor uddá besedde éçe. Neçor mazé háram thiañ fadde no falla ken. Allahu alam. Allah beggúnor zodai hári gorouk. Añára beci tonozzulir mazé así. Kuranor dahá din mutabek sailé. Honíkkattú gom no laile, ítar gom no laile honíkkare dhoraidde no. Añára tonozzulir mazé así, borbarir mazé así, damicor mazé, burair mazé añára dhuippe así. Etolla añára onorá ze ziyán toubok goi, e bidiyo laf faiyé de óile musolman báiyaindóre share gorí do, share gorí do. Kiyólla hoibar né? Añárar borbadi, añára gúm gile zettó añárar hoiyat no táke, ruh no táke, endilla ekka ruh loiyóre añára aijja hodún thatta de mozat, mane, etodilla burai iín añára gorí faridde, añárattú iman komzuri. Iman bana foribó. Iman bana foille, iman hoçé bana héçe za foribó. Boic ói giyé de óile zomatot, gura ói giyé de óile modarasat. Duiyán zaga asé. Allah pake añára onorá beggúnore din imani hotá ziín asé iínoré mani, Allah tabaraka wa taalar hókum mutabek, Nobi alaihissalatu wassalamor torika mutabek soliyóre añára duniyattú zai jonnotor ferdusor girós bonibálla Allah fottíggua báinore toufik douk. Wassalamu alaikum.